Бугюн ахшам мен сизге охумагъа сюемен Вагьит Атаевни «Адамлыкъ» деген шиърусун. Бир бай авруп, жан базаргъа етгенде, уланына этген булай васият: «Сагъа къалсын оьзюм оьлюп гетгенде менден байлыкъ, менден адам хасият». Атасына ошамагъан уланы, васиятгъа бир де амин болмагъан. Бажармагъан гьалал яшап доланып, адамланы разилигин алмагъан. Къызгъанчлыгъы артып тургъан чер ёкъдай, мал-матагьы артгъан йимик, токътамай ашаса да арткун пилав, сокъта, май. Бирев сама хасиятын макътамай. Байлыгъына къалса да ол чирип де, къол узатып пакъырланы иймеген. Тилей барса, ол бермеген чар йип де. Биревге де садагъасы тиймеген. Садагъачы тилегенде садагъа, бир къысым да ун бермеген зувапгъа. Баргъанланы нечелери адагъан, ун орнуна къайтарагъан жавапгъа. Сонг гёмюлген оьлю излеп тапгъан ней къабурларда ону мискин атасын. Алгъасамай, тёкмей-чачмай айтгъан ней шо уланны хасиятын, хатасын. Ата шонда оьлюлерден илыкъгъан, васиятын кютмегенге уланы. Къабурлардан уьйге багъып ёл чыкъгъан, бир кюй тавуп, хантавлатып оланы. Хапта-хупта опуракълар гийген сонг, танылмасдай болуп баргъан акъсакълап. Къапусундан абзарына гирген окъ, гёрюп къалгъан уланын уьй мал сакълап. Языкъ ата, ерге тюртюп таягъын, шогъар багъып къаркъарасын таягъан. Бай уландан яшырмагъан тилевюн, садагъагъа бир къысым ун тилеген. Кёпден берли намус-ягьны унутгъан, я улан огъар бек ачувлу бет тутгъан. «Бермеймен! Тез абзардан чыгъып гет, я сагъа берсем, бите уьйде берекет». Ата шонда бек чыдамлыкъ этген ней. Халкъ айтагъан: «Оллагь, тюз», — деп гетген ней. Ялбарып ол тилеген ней Аллагьдан: «Ярай буса, къутгъар мени балагьдан. Я оьлсем де, мен къутулмайман илыкъдан, бай уланым чыкъгъан адам къылыкъдан». Шондан берли гюнлер гете бир нече. Етишгендир атасыны шо агьы. Кёк ургъандай яллап къала бир гече бай уланны бары да мал-матагьы. О уланны болмагъан гьеч амалы, чыдамаса, язылгъан шо къадагъа. Бир нече гюн тургъан уьйде къамалып, сонг башлагъан тилемеге садагъа. Аталаны аталыгъын англайман. Язгъанымдан шулай гьасил танглайман. Эргишини ер болмагъы илыкъдан, оьр болмагъы асил адам къылыкъдан.